Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Анастасия Алангина. Пирӗн кӑларӑм хӑни Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӑслӑлӑх ҫыруҫи Леонид Петров. Сывлӑх сунатӑп, Леонид Порфирьевич. Сире те, пурне те лайӑх кӑмӑл сунатӑп. Пиллӗкмӗш хут Чӑваш Енре кӑҫал Пӗтӗм чӑваш диктантне ҫырма палӑртнӑ. Ытти ҫулсемпе танлаштарсан ҫырас текенсен йышӗ те, лайӑх паллӑсемпе ҫыракансен йышӗ ӳсет-и? Чӑнах та ҫак ака уйӑхӗ пуҫлансассӑн пирӗн чӑвашсемпе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ йӑла-йӗрке ыйтӑвӗсем ҫӗнӗрен чӗрӗлсе тӑраҫҫӗ, мероприятисем хутшӑнсах пыраҫҫӗ. Вӑл шутра та пӗтӗм чӑваш диктанчӗ. Эсир, Настя, тӗрӗс палӑртӑр, пирӗн кӑҫал ҫак диктант пиллӗкмӗш хут иртмелле. Вӑл пӗтӗм чӑваш диктанчӗ ятлӑ. Ӗнтӗ кӑҫалхи диктант пирки тӗплӗнрех калас пулсассӑн ҫакна палӑртма пулать. Чӑнах та, ытти ҫулсемпе танлаштарсассӑн пирӗн ҫын пек танлаштару тума халӗ майсем, мелсем пур. Мӗншӗн тесен пӗтӗмпех вӗсем информаци уҫлӑхӗнче паллӑ. Малтанхи ҫул миҫе ҫын хутшӑннӑ, иккӗмӗш ҫулне, виҫҫӗмӗш ҫулне. Пӗлтӗр калӑпӑр, пирӗн 6000 те 400 ҫынна яхӑн хутшӑннӑччӗ. Мӗншӗн тесен халь ҫак информаци хатӗрӗсем лайӑх пулӑшнӑ пирки ӗнтӗ интернет урлӑ та ҫыраҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн ҫак ӗҫе тата хамӑрӑн ӗнтӗ компаньонсен тетпӗр, пирӗн йӗркелӳҫӗсем Хыпар хаҫат, наци радиовӗ, наци телевиденийӗ, пирӗн аслӑ шкулсем тата пирӗн гуманитар ӑслӑх институчӗ ман шутпа питӗ ӑнӑҫлӑ, йӗркеллӗ туса пынинчен те килет. Но кӑҫал мӗнле пулас ӗнтӗ, кӑшт каярах тепӗр уйӑхран сирӗнпе пӗтӗмлетӳ тума пултаратпӑр. Тӗп тӗллевӗсене илсен асӑнса хӑварӑр-ха. Ну, тӗп тӗллев ӗнтӗ вӑл пирӗн яланах ҫак хамӑр тӑван чӗлхепе епле тӗрӗс ҫырас ыйтусене татса парасси. Вӑл ҫак пирӗн тӗрӗс ҫырасси хӑйне евӗрлӗ ӗнтӗ модӑна кӗмелле тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен эпир ӗнтӗ вулама питӗ юрататпӑр, анчах та хамӑр юлашки вӑхӑтра ҫырсах каймастпӑр. Ҫапла вӗт-хе ҫак тӗрлӗ кайран хамӑр пурнӑҫра кирлӗ япаласене ҫырнӑ чухне йӑнӑшсем ан пулччӑр тесессӗн тата ытти ӗҫе тунӑ чухне пӗтӗмпех пирӗн ҫак тӗрӗслев лайӑх пулса пымалла. Ҫак ҫын епле шайра хӑйӗн пӗлӗвне кӑтартни ҫак ҫыруран та килет. Эппин, чӑваш диктанчӗ вӑл пулмалла тесе шутлатпӑр. Анчах та кӑҫал пирӗн республикӑра аннепе атте ҫулталӑкӗ вӗт-хе. Унсӑр пуҫне экологи ҫулталӑкӗ тетпӗр. Ӗнтӗ шӑпах ҫак темӑпа ҫыхӑнтарни тен кӑштах йывӑрлатрӗ-ши ҫакӑн пек авторсене лайӑх текст шыраса тупмашкӑн. Анчах та эпир хамӑрӑн юлашки вӑхӑтра пулса иртнӗ ҫак комисси ларӑвӗнче виҫ-тӑватӑ ӗҫрен Геннадий Никандрович Волков пӗр ӗҫне суйласа илтӗмӗр. Эппин, Геннадий Никандрович Волковӑн ӗҫӗ пирӗн кӑҫалхи пӗтӗм чӑваш диктанчӗ пулатех. Йӗркелӳ енчен илсен кӑҫал ытти ҫулсенчен мӗнпе те пулсан уйрӑлса тӑрать-и? Миҫе вырӑнта ҫырма пулать диктанта? Ну, диктант ҫырас ӗнтӗ вӑл пирӗн традицине кӗчӗ. Хӑйӗн йӗрки пулмалла, мӗншӗн тесен чи малтан эпир ҫак Иван Яковлевич Чаккав ҫуралнӑ кун виҫӗ ҫӗтре диктант ҫырма палӑртнӑ. Вӑл ӗнтӗ пӗрремӗш пирӗн Иван Яковлевич Яковлев Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ. Унсӑр пуҫне Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ, унӑн аудиторийӗсем, унтан вӗренӳ институчӗ аудитори. Ну, унсӑр пуҫне пирӗн ҫулсеренех пӗчӗк йышпа пулсассӑн та педагогика колледжӗнче ҫыраҫҫӗ унта вӗренекен студентсем. Вот хальлӗхе ӗнтӗ пирӗн тӗп вырӑнӗсем ҫаксем шутланаҫҫӗ. Но анчах та куҫпа виҫейми вӑл вырӑн, вӑл ӗнтӗ вӑл интернет уҫлӑхӗ, мӗншӗн тесен пирӗн наци радиовӗ, тӑван радио ҫак пӗтӗм чӑваш диктанчӗн текстне пӗтӗм лайӑх ӑнланмалла дикторсем вуланипе вӗсем вырӑнта ларсах ҫырма пултараҫҫӗ. Эп пӗлнӗ тӑрӑх, пирӗн паташӑн каланӑ тӑрӑх, чылайӑшӗн те ҫавӑн пек тума ӗмӗтленеҫҫӗ те. Текст авторне пӗлтӗмӗр. Ҫулран ҫул вара вӑл йывӑрланса пырать-и? Мӗнлерех суйлатӑр эсир ӑна? Ну, паллах, ҫак текста суйланӑ чухне комисси тӗрлӗ ыйтусене ӗнтӗ ҫутатма палӑртать. Ҫавна май текст ӗнтӗ епле пуласси ҫак комисси палӑртнинчен те килет. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ пирӗн ҫыракансен аудитори тӗрлӗрен пулать тетпӗр эпир. Унта ҫамрӑксем те пулаҫҫӗ, шкул ачисем те пулаҫҫӗ. Маларах, тен, 20, 30, 40 ҫул каялла шкул пӗтернисем те пулаҫҫӗ. Пӗлтӗр ӗнтӗ пирӗн чи ватти пулнӑччӗ, астӑватӑп, 86 ҫулти чӑваш тӑхлачи пулнӑ пек астӑватӑп. Вӑл ҫырнӑччӗ, ҫавӑнпа та пӑхӑр-ха, аудитори пысӑк пулнӑ пирки ӗнтӗ пирӗн ҫавӑн пек темскерле тавлашуллӑ текст тӑвасах килмест. Ну, кӑҫал суйласа илнӗ текст ман шутпа комисси ҫак Волков Геннадий Николаевич Волков калавне палӑртрӗ тесе калас килет. Ҫавӑнпа та унта йывӑрлӑхсем ҫук. Орфографипе ҫыхӑннӑ ӗнтӗ тӑтӑш сиксе тухакан ыйтусем унта пулмалла мар. Ӗнтӗ пирӗн ҫак палӑртнӑ текст лайӑх йӗркеллӗ иртессе шанатӑп. Вулакана вара мӗнле пахалӑхсене кура суйлатӑр? Ну, вулакана ӗнтӗ аудиторисенче пирӗн ку таранччен тӗрлӗ ҫынсем вуланӑччӗ, паллӑ артистсем вуланӑччӗ, пирӗн дикторсем вуланӑччӗ. Кӑҫал вара комисси ларӑвӗнче шӑпах эпир пирӗн пултаруллӑ ҫамрӑк диктор тетпӗр, ун сасси питӗ килӗшет терӗҫ. Вӑл наци радиовӗнче ӗҫлекен Мария Самделова йышӑнчӗ тесе ҫавӑн пек палӑртрӗҫ комисси членӗсем. Ҫавӑнпа та ҫак пикен тӗрӗссипе каласассӑн пирӗн сайтра ун сӑн ӳкерчӗкӗ пур. Ҫавӑнпа та кам питӗ интересленет, тархасшӑн пӑхса илме пултаратӑр. Хамӑрӑн сайт ҫине вот вӑл ҫак обществӑлла акцин, пӗтӗм чӑваш диктанчӗ обществӑлла акцин сӑн-сӑпачӗ пулсассӑн, кен ҫавӑн пек вулакан, пултаруллӑ вулакан пулни те пире хавхалантарать. Пӗлӗве тӗрӗслекен акци умӗн хатӗрленӳ пырать. Шӑпах халӗ пунктуаципе орфографи правилисене аса илме пултараҫҫӗ ҫынсем. Ӑҫта вӗсем килме пултараҫҫӗ? Ну, ыйтӑвӗ питӗ тӗрӗс ыйту, мӗншӗн тесен чӑнах та хӑш-пӗр чухне иккӗленни те тӗл пулать. Ҫав иккӗленнӗ самантсем, мӗнле калас, вӗсем таҫта айккине тӑрса юлччӑр тесессӗн, пирӗн вӗренӳ институтӗнче яланах ӗнтӗ тӑтӑшах ҫавӑн пек хӑйне консультаци ӗҫлет. Ҫавӑнпа та пирӗн сайтсенче консультаци хӑҫан иртесси, мӗнле иртесси пӗтӗмпех пур. Вӑл вӗренӳ институтӗн сайтӗнче те пур, пирӗн институт сайтӗнче те пур. Тархасшӑн хӑвӑрӑн пӗлӗве малтанах килсе тӗрӗслеме пултаратӑр. Пирӗн чӗлхеҫӗсем сирӗн пур ыйтусене те хуравлама пултарӗҫ. Диктантсӑр пуҫне вара халӑха ытларах чӑвашла ҫыртарас, вулаттарас тесе, калаҫтарас тесе мӗн тума пулать сирӗн шутпа? Ну, ыйтӑвӗ ӗнтӗ вӑл питӗ интереслӗ пирӗншӗн. Мӗншӗн тесен эпир ҫак ыйтупа ӗнтӗ ӗҫлекенсем, тӗрӗссипе каласассӑн, чӑваш чӗлхин пӗлтерӗшӗ, сумӗ-хисепӗ ӳстӗр тесе яланах ҫӗнӗлле шутлама пултаратпӑр, шутлама тивӗҫ те. Ну, ыйтӑвӗ ҫапларах пулчӗ пулсассӑн, эп те ҫапла хуравланӑ пулӑттӑм чӑнах та. Ҫак акцине вӑл чӗрере калӑпӑр, чӑвашлӑх туйӑмлӑ ҫын ҫавӑнта хутшӑнмах тивет. Унсӑр пуҫне модӑна кӗчӗ пулсассӑн ҫак тӗрӗслев моди вӑл кашнин чунӗнчех пулмалла. Тата, тата ӗнтӗ вӑл пирӗн хуть темелле пулсассӑн та вырӑс чӗлхи кӑна мар, хамӑр тӑван чӗлхене те юратмалла, лайӑх ҫырма хӑнӑхмалла. Диктант ӗнтӗ яланхи пекех пирӗн ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пӗр сехетре пуҫланмалла. Енчен те калӑпӑр, кам аудиторинче ҫырас тет, вӗсен эп маларах палӑртнӑ аудиторисене маларах ҫитмелле. Аудиторисенче, паллах, унта маларах хучӗсене валеҫсе параҫҫӗ. Тепӗр хут тӗллӗ, тен, кӑткӑс ыйтусем сиксе тухсассӑн вӗсене хуравланӑ пулӗччӗҫ ертсе пыракансем. Ҫавӑнпа та 12 сехет те 50 минутра пӗтӗм чӑваш диктантне хутшӑнас текенсем ҫак университетсенчи аудиторисене, колледжри аудиторисене. вӗренӳ ҫинчи аудиторине килсе лармах тивет. Калаҫушӑн пысӑк тав. Тавах сире. Тавах. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.